Need roosid nagu kuidagi... Soletki nagu roosi aeg. Tere kõigile! Tore teid jälle kõiki näha. Alustame siis 2015-2016 oma sellist kirjandusprogrammi Lokvas. Täna on meil siis siin Merle Jääger, kellega me saame rääkida kirjandusest, elust, kõik võimalikest asjadest, teatrist. Et selle aasta lõpuni me siis veel kutsume siia Lokva raamatu kokku naisi. Et läbirääkimised käivad siis praegu Barbi Pilvre ja Jelena Skulskajaga, et siis novembris ja detsembris kogu seda ettevõtmist toetab Eesti Kultuurkapital. Aitäh! Ja ma saan aru, et Lohval on alati ette valmistatud mingisugune kultuuriprogramm, et siis nad kohe on siia üles rivistatud, ma võtan, et fotoparadid on pihti. Aga õhtud on siin nukra, nagu tõmbu vein. Sügis suve jätku hukkab, tappa kirveks kultum hein. Seisan üksi pakri pangal, meri röögib, ees on sein. Tuulel lõgisevad hambad, pilvis tihenemas vein. Minu üle tee tuttav, paks söekarva kass. Tuli vastu ja kelkis, et tal on nüüd pass. Ja kui hangib sedaani, siis sedab sudaani. Sest valitseb seal ju must rass. Kord ahastas õue pealt isike põnni. Oh, öelge, miks maha mind jätnud on nõnn? Avasin horoskoobi ja ränga sai noobi, kui selgus, et ma olen sõnn. Kord ahastas õue pealt isike piiga. Oh, maailm nii julm, miks teed mulle liiga? Pärast nädalat aega, sugemiseks sain aega. Nüüd mu kamm on vaid ühe piiga. Me tantsime küngastel, loojaku eel. Me tallad tallavad rohtu. On harrast kummastust tulvil me meel, ses hetkes me enam ei kohtu. Loojang punaseks värvib me rinnad ja käed. Haigul laotuses kisendab surma. Ja järved all orgudes, metsades mäed, on täis meie tantsude hurma. Kaste teemad teid, kõlinal pudeneb kees. Heinakõrrad ruttunud längu. Kehad lõõmamas loojaku tumedast meest. Meie lõpuni jätkame mängu. Kuulata tuules võib jumala keelt. Sõnumeid saada nii puielt kui veel. Linnugi lennul on oma versioon. Teatus toh küülainjal pongerdav joon. Piiskade pihuski on tema häält. Vastust võid lugeda lillede päält. Mööda võid kaeda, sest sõnu võid trotsida, aga ma ei tea, kas tasubki otsida. Jumala sõnadel maitset ja hõngu, kudet või niiet või lõime lõngu. Tuimud ära või tekst, kui ka sisu äragi kaduda maitse ja isu. Kui tuul roo lüürab sõrmiks tasakesi või muusik näpist pingul lautokeeli või meri rannal hõõruks kivikesi, nii kajab sinu nimi minu meeli. Su nimest hõngub kooti kapiteeli, mis päike hämarusest äsja välja pesi. Ja sillerdus, mis sooja päeva eeli toob kuuldavale kari pääsukesi. On mõrket loorberit su nimest ja kaneeli ning ingveriga maitsestatud mesi. See vääriks kõige paremat kaseeli, mitte minu väeteid värsikesi. Su nime ümbritseb nii eriskummaline aura. Oh, Laura, Laura, Laura! Laura. Kord nutis saral paks kirju kana. Oh, heldeke, olen nii hirmus vanad. Mul võttis on sukk, ei märka mind kukk. Kuidas surre ma saaks väärikale? Kõik on nii ajutine, ajutine. Pahaks igavis. Tule siia pool. Pahaks igavis, kuid igaüks sööb armastuse ära. Nüüd õnnistan sind, kallis, selle osa teest, mil vaikse küla häirib pommikära. Mis toste tapsin süütuid, neelgi oli patte. Ka mina süüdi, mis seal pattu solata. Mu enda tegudele annab raudse katte. Grupp saareriigist, sõbrad IRA-st. Vakt, las saada nii poliitilise värvi, et otsa ingles või mõni mõis. Sa läksid. Pommi pannes ma ei läinud närvi. Mul lihtsalt armastusest lõhkes põis.
astun raskelt üle luha. Maas on kaste, märg ja puhas, jäljed kastes nagu lõngad vabaraisse kasvanud kõngas. Siin kord oli maja ase, kodukase. Juurte vastas värsked naadid, tüve ümber okastraadid, voorus vööna ümber piha, kidad kinni valges lihas, neitsid noored ihajased, kodukased. Püssi toru rõhub selga, kurat, surma ma ei pelga. Näed neid kaski nagu mina, tunned seda taeva, sina, kes mind selga lased. Kodukased, veri rohelisel rohul, veri valgel kasetohul, tüve küljes kuulitäkked, künka kõrval vana täkked. Hommik peale valab vase, kodukased. Aitäh, väga ilus oli. Te olete ikka nii tugid. Loetaks sulle palju? Ei loeta väga palju. Ja ma arvan, et võib-olla kõige rohkem minu sellest ainsast lasteraamatust ikka kooliõpilased. Sealt nagu loetakse küll. Aga seda oli väga, väga huvitav kuulata mul praegu. Hästi, hästi vahva valik oli ka. Kes valis? Väga hea! Kui sul öeldakse luulja, mis sul asjad teed sellega? Mis? Imelik küsimus on. Ma küsin kõigi käes seda. Minul assotsieerub see sellega, et kui ma sõidan, kui ma tulen näiteks kuskil Tallinna poolt, eks ole, no enamasti ma tulen nagu Tallinna poolt, siis juba oleneb sellest pilvkatte paksusest, siis teine kord ma olen tuud ja tulesid juba kuskil Hollywoodi juures nagu näinud. Aa, näed, Artu paistab, seal on luun ja... No ja siis loomulikult, mis siis ostab luun ja ka... Kurgid. No ei ole midagi teha, noh. Mul läheb veel kaua aega, et see kurk saada kuidagi külgedes maha, aga noh, okei. Ei, no on ju luun ja kurk, noh. Sa lähed koodi. Ja siis vaatad, mis seal siis on, et noh, mingi kurk, ei tea kust kohast, eks ole, et see on luun ja kurk. Ja siis ei ole midagi parata. Ma küsin su käest seda, et läks sinna päris algusesse kuskil, et oli suhteliselt noor poissis, ilmselt kui need noorusajakirjad käisid. Te püüdid nagu luuleta on alusid seal. Siin oli noorus ajakirja lõpp oli vahepeal kirjutatud loe läbi ja anna sõbrale edasi. On sul see meeles? Selle pärast, et ajakiri noorus, kes ei tea, oli suhteline defitsiit. Mina ei tea, miks teda rohkem ei trükitud, aga ilmselt ma arvan poliitiliste põhjustel. Et ma saan aru, et su esimesed tekstid ilmusid seal. See on võimalik. See on ju nüüd nii ammul aeg, kus mina seda ära mõnetan. 87 või 88. See on võimalik, jah. Sädemes võib. Sädemes, jah. Sädemes oli kindlasti. Aga siis nagu lasteluule või? Sade, mis seda ajal? Ajal, ei ole eri tähekes. Seal midagi kindlasti ilmus, jah. Nii et sa alustasid sellegi kui suhteliselt nagu varakult? Jah. Ma arvan, et võib-olla nagu peamine põhjus oli selles, et meil oli kodus oli hästi palju selliseid lasteraamatuid omal ajal, mis sisaldasid luuletusi. Väga ilusate piltidega oli see rähn rätsepaks. See olid nii ilused pildid, siis just oo, kuidas rähn igasugustele metsaelanikele õmbles mingid hästi vinged kleidid, siis ma vaatasin mingid kleidide pilte, aga siis ema luges mulle või isa luges mulle ette.
et see on mul meeles. Siis oli mingisugune Heli Jürissoni mingi nukkude raamat oli. No need, mis mulle niimoodi kohe meel, noh, meenuvad. Aga jah, et seda, seda luulet ma sain nagu päris palju. Ja mulle jäi nad hästi lihtsalt teid meelde. Mis muidugi tähenda seda, et oh, siis oli vot see raamat oli ka see meredaga, metsadaga elas pisike pai paharet, meredaga, metsadaga elas mingi mingi koletu suur koletis ja siis ja see oli veel mingisugune tüdruk trilli-rilli-ralli ja siis oli see banaanilugu oli ükskord üle Poolamaa sõltis lennukis banaan igavusest akna tukkus kogemata välja kukkus vette ai, nüüd mind kinni vistab hai kaldal naeris konmis kole ega haisid Poolas pole ja vilistades mööda teed linna poole läks banaan võõras maa ja võõras keel, aga mis sa ikka teed, küll hakkama saan. Siis oli mingisugune ahnepäits, tuli kuskilt välja peostal suur ja nüüri väits. Ja pan banaan, ütle, kas sind maitsta saab. Ja siis ma ei mäleta, sa olid veel mingid seiklused. Ja siis lõpuks mingisugune, ma ei mäleta, mingi talumees kutsus banaani enda juurde. Pani kõrvitsaga kõrgu. Söö banaan, joo banaan, siis sa sama paksuks saad. Nahk sul hakkab särama, müü sa turul ärama. Ja siis vilistades mööda teed linna poole läks banaan. Võõras maa ja võõras keel, aga mis ikka teed, kui peab hakkama ma saan. Nägi tee peal lasteaeda. Ütles, ai eit oli see, mida tahad, ütles eidele hea taega. Siis ma ei tea, eit läks vihast siniseks, nagu kärbes pinises. Tumbes, et kas ma siin selle nimel toitsin ja kõik nii edasi. Siis lõpuks läks banaan läks lasteaed ja siis mingid lapsed kogunesid banaani ümber ja siis küsisid, et pan banaan, ütle, kas siin maitsta saab. Saab, miks ei saa, teie jaoks end hoidsin maa. Ma ei mäleta, kes see teinud. See on mul huvitatud, see on siia maani meeles. Kes see tekste autor oli? Kui ma mäletaks, kas see... Ma nüüd ei taha nüüd üks ole Heljo Männi kapsaed, aga kive loopil ja ma ei ole päris kindel. Ja siis oli mingisugune... Ja see üks mingi lugu oli veel, kas ma ei mäleta, kas nad olid ühes samas raamatus, oli see, et mingisugused väikesed vaesed hiinlased läksid kuhugi linna, et loodsid linnast leida tööd, aga teel neid tabas öö. Ja siis mingi krokodil tuli välja ja hiinlased said põgenema ja siis krokodil... Kuigi mõistus teda keelas, kätte maksus, komsud neelas. Aga komsus helge aeg oli kirved, noad ja saed. Ja siis need seal siis hakkasid õsnaga lõõti lõiksid. Tööriistad lõikasid krokodil lõiksus lõkki. Ja sellist. Lood õppunud kole, kõik sealt surma. Ma küsin üks küsimuse kõest, et ma tegelikult, kui me siin nad ette lugesid, et siis oli küllaltki palju sellist, noh, riimilist luulet, et kas see... Oled sa mõelnud selle peale, et see võibolla ongi seal kuskilt lapsepõlves paika läinud, et sa... Eestis ei ole väga palju, ütleme, kui me paneme nüüd sellised... Noh, anname sulle sellise subkultuurse fooni ka, enju, et see on ilmselt sinu noores põlve katsetus, et see pungi teema on ja et samuselt nagu, et aga sa kuidagi hoiad seda riibi, et samuselt ütleme, sealt kuskilt 90-test ikkagi tekib selline... Või isegi veel parem, tegelikult 70-80-test, et see on vaba pärsi asi. See on minu jaoks nagu see on minu jaoks Atleti minek. Et vaba värs. Ei, okei, väga hea. Ma ütlen, antke teema, ma võin teile siin kõige käisest raputada. Ja ausalt öeldes tuleb tunnistada tõtt, et minu silmis on olemas nagu väga vähe minu jaoks, noh, mind kõnetavad vaba värsi.
ma mõnikord niimoodi loen mõningaid asju , mõtlen , no oi , Upp Antonio , et no oleks võinud nagu jätta see paber määrimata , eks ole . ja viimasel ajal kipub olema , no ma ei rääginud , eks ole , et 100%, eks ole , noh nagu kõikide kohta , aga noh , ma nagu ei taha . ütleme riimilist tuulet ei ole tegelikult väga palju , et ütleme siin praegu uuemas põlvkonnas vist ainuke see Meda Ahi teeb seda . no praegu kusjuures väga hästi teeb jah . aga just , et sellepärast teda hinnatakse . ja tõsiselt väga noh , mina hindan ka . aga tihtipeale ma nagu loen neid asju ja issand jumal , et noh , andke nüüd andeks , et mul ei jõua nagu kohale , kas see on nüüd luuletus või lihtsalt mingisugune blogitekst , mis on enam-vähem kuidagi luulevormi nagu topitud , et milleks nagu noh , tõesti nagu milleks . No samas vabaväärsed mehed küsivad , on ju , ja naised on ju ja nii edasi , on ju , küsivad , et aga milleks see riim on ju , selles riimis on nii palju tehtud , on ju , et seal ei olegi enam kuskile minna . et kui sa no sa pead ju tunnistama , et sellist head riimilist luulet on ikka kaasajal väga vähe . Need inimesed ei viitsi pingutada , selles ongi asi , kõik tahavad kuradi lihtsalt läbi saada . ei , ma mõtlen ka selles mõttes head riimilist luulet , mida ei oleks lugeda piinlik , nagu et selles mõttes , et sa oled ju kohtunud ka halva riimilise luule , mida on väga piinlik lugeda . aga noh , ma ei tea , mulle endale nagu tundub kuidagi niimoodi , et kuna luuletus on laulu ema , siis peab ta olema lauldav . noh , see on minu arvamus asjadest . ja muidugi minu mingisuguse , kui nüüd rääkida enam , siis ma ei tea , mitte otseselt nagu eeskujudest , aga noh , see ei ole nagu õige termin , aga seda ei pea häbenema , et ei lihtsalt ütlen , et see eeskujud ei ole nagu selles mõttes õige termin , aga ma arvan , et võib-olla mingil määral mind on üsna nagu tugevalt nagu mõjutanud võib-olla see , et ma olin mingisuguses romantilises eelteisme perioodil . ma lugesin , noh , ma olin ühesõnaga täiesti sillas nagu Pätevist , no Puškin isegi mingil määral , Byron , Schiller , et noh , niisugused tohutult vinged nagu . no ta meistrid kõik , nagu üldse ütlesin . ja no hästi-hästi siuksed noh , laulvad tekstid ja ja lihtsalt et igas selles luuletuses oli nagu noh , oma mingisugune meloodia , et sellel Byronil oli see mingisugune , kus tal oli see sünklohna karv , ma arvan , et siis tähendatakse ikka lohna karv . et see oli täiesti selline rütm , nagu ma kuulsin , selles rütmis on täiesti nagu mingi lainete loksumine sees , sihuke või siis see ma annaks sulle Schilleri Metsahalja lugu . et miks nuttes näo peidavad mu vaene vaim , oh isa , ja näe , seal on metsavaim ja siis on noh , seal on ka täpselt seesama see tuulekohin ja kõik on nagu sees , kuidas see isa seal ratsutab läbi selle haige lapsega selle metsa . Muide see Rammstein on ju selle sama teksti peale tegelikult ühe laulu teinud . ja mis laulu ? kõik ma nüüd tulen meelde , aga põhimõtteliselt selle Schilleri selle metsavaimu teksti peale . no saksa keeles on . väga-väga huvitav selles mõttes , et ühest küljest see inimene seda üldse kõike kirjeldab , et ühest küljest olete oma siukest noorust ka on ju , et siuke suhteliselt punk rock on ju , aga mingid asjad väga siuksed alternatiivsed . et arusaamised mingitest asjadest . noh , kui see noh , tuled nüüd sinna tagasi , et noh , et lugesid umbes selliseid asju ja olid nagu ütleme seal noh , et riim või kas sa mõtlesid ka näiteks seal 20-ndates , et noh , et riim on sinu jaoks oluline või ? jaa . okei . Sellepärast , et tegelikult oli pigem , no ma olen , noh , see tähendab seda , et ma ei oleks mingisugune periood nagu vabavärsi viljelenud , eks ole , aga see tundus mulle noh , täiesti sihuke , et noh , raputa käis , et palju teil vaja on , mitu kilo ? kolm või ? paneme kolm . ja noh ,
ja see vaba värst oli lõpuks minu jaoks nagu selline asja, et oh, ma saan selle peal nagu jumalast lõtva nagu liugu lasta. 8. klassi lõpukirjandi ja 11. klassi lõpukirjandi ma kirjutasin lihtsalt vaba värsis, kuna et sõnaga nüüd nagu jõle täpselt, et kui rind kiil ja võimlaused, et kus see oli kuma nagu käib. Et siis ma sain nagu seal natuke slikerdada sellega. Mis tähendab, muidugi ma panin sinna komasin, muidugi ma kirjutasin suuri tähti, muidugi mõid laused, eks ole. Mis hinde sa said? No, mis hinde ma ikka pidin saama, eks ole. Et 11. klassi lõpukirjand oli mul 11,5 lehekülge vaba värssi. No, mis see? Mis sa mõtle väga? Ja teema oli inimene ilma kodumaata nagu taim ilma juurteta. Ja siis ma lõpetasin kaugõppe keskkooli ja siis neil oli töö tuli need kirjandeid seal siis vaatama siis mingi, või no mina ei tea, mingi hindama ja haridusministeeriumi kõrge komisjon. Ja noh, need olid ikka visanud seal mingi päris korraliku silla, et seal otsige üles ta, eks ole, et Tartu Ülikooli kohe, ma ei tea, Eesti filmi ministeeriumi stipendiumiga, aga ma ei läinud. No see tähelepanek on selle mõttes nagu õige, et see annab võimalusi sealt, kuidas sa siis nii, seda žesti teed on sealt kogu aeg sealt varukast tulistada. Teisalt on ju, et see on täpselt samasugune probleem nagu liinilise luulega. Et kui mingid asja, mingid töövõtet on väga palju kasutatud, siis seda aina keerulisemaks ja keerulisemaks läheb sinna luua see pinge. Et see tihedus, see kompositsioon, see kujund on, et sul on väga raske seda teha. Ja praegu võib-olla ongi selles mõttes hea, et see sama vaba värsi diktaat on ju toodabki meid edahisid. Et kes hakkavad nagu mingit asja teistmoodi võtma ja see on, ütleme, selle protsessi enda raames on ta nagu väga positiivne. Ja kõik uus on hästi unustatud vana. Jah, muidugi. Noh, et see on 19. sajandi lõpust ja tulistatakse seda vaba värsi. Küsimus on see, et mis sul seal nagu öelda on. Nii liikume nüüd sealt nagu edasi, et ma saan aru, et see esimene teos ilmus millal? Et sa saad seda ise öelda. Teos, ma arvan, et minu esimene teos ikkagi ilmus siis Kanadas aastal 89, ma arvan. Et väliseestlased otsid? Konkreetselt veel Lasalo. Kõik. Tema oli ju see kirjastaja seal oma selles jesuiitide seminaris. Kõik teavad, kes on Vellasalo. Et on, ma ütlen seal, Brigitta kloostris on vaimulik. Praegu. Rooma katoliku kiriku preester. Ja ta oli isegi vist mingi kunagi mingisugune periood, oli mingi paastile suhteliselt, mingile paastile suhteliselt lähedal see ise isik. Ilmselt see pannas palust teidega. Jah, et ta oli ikkagi üsna seal, noh, ta oli Roomas või... Mõlemad Ida-Euroopast. Jah, Roomas oli hästi. Ennem ta oli Tartus siin. Tartu katoliku... Aastaid. Jah, kirikus, jah. Enne kui ta Tallinna. Jah. Armastab nagu minagi. Hallitus juustu ja... Ma küsin sulle, et see hallitusjuust ja hea vein ei saanud olla nüüd põhjused, miks isa Vellasalo mingi siis kirjastus seal väliseestis ühe punkta oli välja. Ei, no, mis see põhjus oli? Ja kuidas see käis üldse? Ta töötas siis seal selles mingis jesuiitide seminaris või mingis ükses... Ka selline hästi vana vaja, siis tal oli seal mingisugune oma selline... Kabinetiks oli seda nagu palju nimetada, sest... See oli Tartus siis nagu? Ei, Kanadas, Torontos. Ta oli ikka selles mõttes... Kuna see hoone ise oli, ma arvan, mingi suhteliselt vana... 19 sajad kindlasti. Kui mitte varasem. Ja siis tal oli seal mingisugune oma...
no põhimõtteliselt poolteist ruumi, eks ole. Mingid asjad kõrge klaadis, kõik on juhtud raamatuid täis, nad on meeletud, sest ta on mingisugune natuke voodit ja siis ja eks ta nagu käis seda minu esinemisi kuulamas ja siis ta kohe tekis selline idee, et ta tahaks nagu kangesti välja anda. Et ma arvan, mis ta veel eelkis, noh, minu nõukogude vastasus, eks ole, pakun välja. Et selline protesti luule, mida ma tulla siis nagu viljelesin. Et see ta veel umsesti meeldis ja noh, ja tegelikult ega mina ei olnud ainus. Tal oli see oma see mingisugune Vaaliema kirjastus, mida ta tegelikult praktiselt ainu isikuselt vedas. Ja siis seal siis saigi nagu välja anda. Et alguses oli nagu selline mingi õhem variant, Merka vai Ermeil. See oli selles mõttes hästi huvitav raamat, et sa olid nagu mustad kaaned ja siis oli igal ühel oli nagu võimalik siis noh, võtta sealt mingist ümbrikust või mingitest asjad, mingitest kausikestest erinevaid noh, neid noh, nagu airmaili klepse, et siis mingid väiksed lennukid ja igast asja sinna, noh, iga üks ei kujundada endale kaane siis. Noh, nende asjade, mitte logodega ja noh, ma ei tea, lennufirmade logodes, mingi põrd, mingid asjad. Ja siis teine siis oli siuke natuke mahukam oli siis Merka, mis siis oli nagu, et noh, tulenes nagu sellest, et kuna noh, kui sõna Ameerika nagu hääldada niimoodi hästi ülekeele, et siis see kõlab Amerika. Noh, et see on Amerika, nagu Merka Ameerikas, et noh, nii. Ja ma tegin sinna ise mingid illustratsioonid ka, jah. Ma saan olla, et need tekste olid inglise keeles siis? Ei olnud, eesti keeles. Laari oma kirjastus andiski eesti keeles raamatud välja. Ja ma olen, et nad kuidagi proovisid ka seda Kanadas elavat mingit annaselanda, mingit prantslased. Keegi vist isegi midagi tõlkis inglise keelde. Ma mäletan, et mingisugust inglisekeelset kodukaskede versiooni ma nägin seal, kui ma seal viibisin see 2 kuud, aga mul ei ole meeles enam. Kes see küll olla, siis kogu aeg oli tohutud, ma ei tea, mingisugused kokkusaamised ja nii igast inimestega ma ei jõudnud fikseerida kõike. Nii et selles mõttes on päris huvitav, et 88. aastal esimene raamat Kanadas on ja et katoliklaste poolt välja antud. Jaa, minu mõttes on nagu eriti. Aga rääkides Vello Salost, siis ta on täiesti võrratu inimene. Ja siis mul on nagu meeles see, et kui seda minu luule kogu seal jesuiitide mingi seminari hoones, eks ole, kokku panime juues veini ja süües juhtu. Päris vaid, jah, ma vaatas kiriku veini. Siis rääkis isa Vello Saloga veel 2 toredat anekdooti, just Eesti katoliiklikud anekdoodid, kui tohib ma rääkida. Et Kristusel hakkab liginema 30. sünniga. Aga noh, jüngrid siis mõtlevad, et peaks ikka oma meistrile siis tegema mingisuguse sünnipäeva kingi, aga noh, tega ta ju mingist maistest hüvedest, eks ole, eriti ei hooli ja arutavad ühte ja teist ja lõpuks kellegi tuleb, et oi, et aga otsin lähedal, siin selles hinnas on üks mingi hästi kuulus templihoor. Et võtame siis selle templihoora ja siis peale tulebki siis Kristus, kus peab mägedest palvetamist tagasi. Et noh, isand, et teil on täna sünnipäev, et palun. Et me jüngritega siin otsustasime teile kingituse teha ja see on ikka ilus, ikka valge telk ja tõrvikud põlevad ja siis noh, igasugused hea lõhnalised viirukid, see on nagu telgist, ma tulen selline. Ja Kristus siis täna, et on mis antas astuga telki ja Kristus astub telki ja noh, läheb natuke aega mööda.
järsku see templihoor tormab sealt tellis siis välja ja hirmsa kisaga ja kaob sinna kuskile kõrbesse, see lihtsalt kaktuste vahel. Ja ei saa aru, mis asi ja siis astub Kristus välja. Ma tänan teid, mu sõbrad. Et see oli tõepoolest suurepärane kink. Te tõite minu juurde raskelt haige naise. Tal oli jalge vahel hirmus veritsev haav. Aga ma panin käe peale ja kasvatasin selle kinni. Ja siis teine lugu on see siis, kuidas Kristus, Neitse Maaria ja Püha Vaim istuvad reede õhtul. Istuvad reede õhtul siis ise keskis ja arutavad, et täna on reede õhtu, et läheks välja, teeks midagi. Et siis homme on laupäev, saad rahulikult välja puhata. Et pühapäeval on ju kõigil, eks ole, käed jalad tööd täis. Aga kuhu minna? Kohad on nagu läbi käida. Kristus teeb ettepaneku, et kuulge, aga tükk aeg pole käinud, et läheks Jeruusalemma, et ma tahaks kangesti oma sünnipaiga üle vaadata ja nii edasi. Neitse Maaria ütleb, ei, pojakelest, et see hulluks ole täid, et mis Jeruusalemma, et sa tead küll, et ma olin ikka nooruses, seal on ju templihoor, et mina ei taha, et äkki keegi tunneb ära, paljugi mis, eks ole, must praegu räägitakse, aga jah, ja üleüldse, mina ei taha selline Jeruusalemma minna, see vastik linn ja selline kole ja räpane ja üldse mul on see linnavine allat äärest, et mina kui tee poisid taotas minge, mina ei tule kaasa. Kuulge, aga teeme sellise korvi ja võtame lina kaasa ja lähme Kolgatale piknikule. Kui see Neitse Maaria väikeles Kristus, kui ema, sina ikka ema kened, sa oled ikka täitsa rolliks näinud, et mis Kolgatale piknikule. Tuletame meelda, et mis minu kui seal Kolgatale tehti, eks ole, ka vastik koht, et mina sinna küll minna ei taha, mul on seal kohaga nii halvad mäles, et ma ei taha sinna minna, et mina ei võta üksi see korv ja mine sinna. Nüüd siis, et sa tilus vaade avad. Mul ei tulnud kolmekesi, jah, kelle midagi head pähe ei tule. Lõpuks siis Neitse Maaria arvab, et mina. Ma ei tea, lähme siis Vatikani äkki või? Selle peale hakkab püha vaim kivaks tegelikult. Joo, lähme Vatikani, palun lähme Vatikani! Mina ei ole seal mitte kunagi käinud! Sellised toredad katoliiklikud mõned. Nii et mis edasi sai siis? Eestis siis esimene raamat peale Kanada tuuri. Eestis siis oligi vist see roosa raamat. See, mis siin ka oli olemas siis? Siin oli mingi pakk. Mingi täiesti roosat järgi raamat. Kanalibu hommik. Ja see oli siis Eestis esimene. Ja hakati välja andma mingisugust sellist luuletajate sarja. Just nooremate luuletajate sarja. Seal oli siin just Indrek Rüütli oli seal kindlasti ja François Serpin oli. Ruitlane oli. Nüüd teda tuntakse vist rohkem FSI. Ja siis kõikidel olid siis erinevat värvi, aga Kontra minu mõelest oli ka. Põhimõtteliselt Kontra esimene raamat, mis filmus ka sest samas sarjas. Ja siis Aapo Ilves oli minu mõelest. See oli päris hulga nüüd. Ja siis jah, tehti siis mulle ka ettepanek, et nõukogu, et pistame mulle õie ka nagu vahe. Muidu oli üks minu mõelest suhteliselt isane seltskondse. Aga see on nagu siis ütleme siis ka Tartu keskne või kuidas? Suhteliselt Tartu ja... Siis ma vaatan, siin on näiteks, et maket on Ilmar Kuusamäe ja Jan Rahman, et see on see, et Ilmar Kuusamäe on kui Tartu kunstnik. See on juba täitsa Tartu ja seal on minu mäletamist järgi ka täiesti Tartuga seotud konkreetsed lood siis. Aga see... Aga selles, mis Kanadas ilmus, seal oli mul näiteks oli
oli pühendatud üks luuletus Moskvale, Moskva kohvikule ja teine oli püssiloukeelile ja siis see on nagu tore olnud. Aga ma küsin sellise küsimuse, et tundub nagu väga pikk paus, et esimene oli nagu 1988, nagu sa ütlesid, et järgmine tuleb tegelikult 1998, et pärast 10 aastat, et see... Tead, vaata... Ma vaatan ka teistele naamatutele, on selle mõttes, et... Vaata asi selles, et lihtsalt kirjutamise protsess pakub mulle palju rohkem naudingut kui see, mis pärast seda teha tuleb. Ja siis tuletame veel meelde, et siis alles hakkasid nii-öelda inimestele kui arvutid tekkima minu igades ei olnud. Mulle meeldib nagu kirjutada, aga siis ma pean hakkama kuskile, ma ei tea midagi ümber lööma, eks ole, siis otsin neid paperi tükke mööda, ma ei tea maja pidamist tagama, et üks ma jälle olen pannud midagi. Ühesõnaga, see on see, millega võiksid tegeleda teised. Ja siis kuna leidus rõõmsalt inimene, kes oli sellega väga nagu nõus tegemas, jumala eest tegele aga. Ja siis ta tuli ja siis näitas siis mulle igast asju ühes. Ma niimoodi vaatasin üle, et kas on kõik õieti. Ja ta ise, see tütarlaps oli isegi nii tubli, et ta mõõsaga pissidele. Pikku see portsu närtsustanud pabereid. Mis ta ise trükkis sisse kuugi arvutisse ja siis ma pärast ütlesin, et ei kuule, et ei, siin on nagu üldse hoopis teine sõna või teine tähe. Ja kas see on nüüd täpne, et see järgmine ilmub siis põhimõtteliselt 2005? Jah. Ma saan aru, et sa oled siis selline autor, kes nagu tulistab need asju valmis, aga ta ei vitsi seda järgneva protsessile. Nagu selles mõttes nagu tegeleda, et sa ei saada kirjastustel oma tekstud, et kulge, et mul nüüd üks raamatu materjal on valmis, et võiks nagu... Sa ei taotle ka kultuurkapitalist ilmselt raha, et kirjastused taotlevad, nagu ma aru saan. Jah. Ma ei viitsi nagu niisuguste asjadega tegeleda. Ma küsin siis sellise küsimuse, on see sinu jaoks üldse oluline seda kirjutama? Noh, ma mõtlen selles mõttes, et kas sul need raamatud üldse ilmuvad või nii? Noh, nad võiks ikka ilmuvad. Raamatud kui kutsuta. Jaa, ainult, et ma ütlen, et mõningate asjadega võiks nagu tegeleda nagu keegi muu. Aga miks see siis järgmine samm, et see tundub suhteliselt loogiline samm, et väga palju näiteks, just ma enne lappasin, et Kaur Riisma näiteks, et kirjutas mingi aeg luulet ja siis otsustas, et aitab küll, et hakkan nagu proosat ja romaani proovima, et Jüri Koik näiteks, et kirjutas mingi aeg luulet ja nüüd tunneb ka, et tahaks nagu üks miniatuurivormi või proosat teha, et nüüd ilmus juba raamat 2009. Et mina suhtusin sellesse raamatusse niimoodi, et noh, väga hea, et tegelikult oleks võinud väga paljud inimesed kirjutada igast raamatud peale Olavi Ruitlase meest, et vend oleks võinud tulla ja õde oleks võinud tulla ja laps ja Olavi Ruitlase naist. Ja et see Olavi nagu raamat vallandas nagu selles mõttes, et selle raamatu või oli see raamat enne olemas või kuidas see käis? Sellega on tegelikult väga huvitav lugu. Et Ruitlase raamat ei, noh, ta hakkas minema trükki, ütleme, noh, niimoodi. Ja siis me saime Ruitlasega ühe mingi ürituse käigus kuidagi niimoodi kokku. Ainult see oli mingi Prima Vista ja siis Prima Vista raames siis sõidutati mõningad vaprad Lõuna-Eesti kirjanikud Rakverre ja siis me sõitsime Ruitlasega ühes autos. Ja Ruitlane rääkis tohutu vaimustusega, kuidas tal niimoodi ilmselt kuskil suve lõpus või kuskil niimoodi kohe-kohe niimoodi tuleb väike raamat. Pealkirjaga on naine. Ja siis ta hakkas lihtsalt rääkima selle sõidu käigus lihtsalt mingisugused lugusid. Noh, mis tal seal siis nagu raamatus on. Ootot, nii kui Ruitlane ei loo ära rääkida, kuule kontreerin.
et mul on nii-öelda nagu elust enesest selline lugu. Ja siis me, mis me niimoodi sõitsime, siis lõpuks siis Ruitla ütles, et aga kuule, et kui mul nüüd see raamat välja tuleb, et sul on no, nii palju selliseid haakivaid lugusid, et aga äkki sa siis kirjutad raamatu mees selle peale. Okei. Nii et ma ütlen selle asjaga noh, nii ja naa, et loomulikult, kui Ruitlase raamat välja tuli, siis ma koheselt noh, lugesin ta niimoodi läbi ja teatud mõttes jah, tõepoolest ma kuidagi võtsin selle jutustamistiili natukene aluseks, et kirjutada valmis mees. Sellega on päris lahe on see, et mõlema raamat on kujundanud Andres Rõhu. See oli muide täiesti taotluslik. Et oleks mõningal määral, noh, et ta nagu haagiks, ta võiks olla komplekt, aga ta ei pea olema komplekt. Ruitlase naisel läks väga hästi, kuidas Perka mehel läks. Perka mehel läks ka täitsa hästi. Ma olin vahepeal isegi mingis kuskil müügitabeli, ma ei tea, kuskil üsna üleval otsas. Okay. Läks Perka mehel täitsa hästi. Et nüüd on jälle pikka aega pausi olnud. Tegelikult ma sain aru, et kui me siin telefoni teel vestlesime, et siis sa rääkisid ühest asjast. Jaa, ma just lootsin, et äkki see nädal, aga ei saa, et see nädal järgmine nädal saab. Mis saab järgmine nädal? Et mul on nüüd tulemas kohe üks raamat, seda puhku. Fantaasia kirjastus annab välja selle, noh, ise ma läksin neid tšurkima. Ja sellest kõik ausalt ära rääkida nii nagu oli, pean ma alustama sellest, et ma näen aegel hästi dünaamilise unenägusi. Ja siis ma olen mõnikord kahju neid ära kaotada. Ja siis ma kuidagi hakkasin neid otsast kirja panema. Ja siis kui mul juba oli mingisugune ports oli neid valmis, siis mõtlesin, et aga võiks ju teha raamatu. Ja siis ma läksin Fantaasia kirjastusest ja siis see Iva Luts läksin siis talle rääkima, et kui läheb... Et kui sul ulema siis... olen, et kuhu sa ikka lähed, on ju Fantaasia kirjastus? No aga muidugi kuhu sa ikka lähed, täpselt. Muidu see on ikka vist rohkem nagu selline... Noh, ulme. Aga noh, et nagu Eva ise ka ütles, et noh, et klassikalise ulme alla minu tekstid ei mahu. Kuigi seal on ka paar lugu sellist, mis nagu toimuvadki no, mingi teise planeedi peal. Aga samas on seal näiteks üks lugu, kus on väga palju Lõuna-Eesti mingisugused sellised folkloori sugemeid sees. Ja siis on see ka, et tegelikult on see raamat kakskeelne. Et poole pealt läheb raamat inglise keelseks. No see on täpselt samad lood, on ära tõlgitud inglise keeles. Kes see tõlkes? Minu M. Sest ta on muidu teinud teistpidi tõlketööd, aga nüüd ta tahtis, või tähendab, noh, minu maid sul on. Siis no annekene, sul on ilmselt igav. No ei tea, kas mul nii ta on, muidu ta on pedagoogiks. Aga kas sa tahaksid proovida teistpidi tõlkes? Ma ei tea, aga olgu, see on päris huvitav. Ja siis ta leidsid sellest tore väljakutse ja siis ta tõlkiski ära. Ja siis kuna see viimane lugu, mille nimi on Manadus, et... Manadus? Jah, nagu sõnast manama, eks ole. Mitte vanadus. Vähemme on sõnaga. Manama, sõnast manama. Et seal on nagu hästi palju mingisugust Lõuna-Eesti mingid folkloori sugemeid ja no, osaliselt seal üks tegelane Präädu räägib ka konkreetselt Lõuna-Eesti keeles. Aga jah, et see folkloori on seal hästi palju pisteliselt niimoodi sees. Siis meil tekis selline oletus, et ilmselt inglise keelne või noh, inglise kultuuri
või anglo ütleme või siukse noh, muu kultuuri taustaga inimene ei pruugi noh, neid märksõnu läbi hammustada. Ja siis me kirjastaja siis Eva Lutsuga nagu arutasime selle asja. Ja siis minu suureks üllatuseks tuli välja, et ka ühesõnaga ilmselt harilik eestlane, eriti kui on nagu mingi põhjaeestlane, ei pruugi läbi hammustada neid asju, mis on noh, see minule kui lõunes on täiesti noh, une pealt, et aga noh, niimoodi on, mis mõttes ma pean nagu seletama asju ära või noh. No too mingi näide, me mõtled abstraktseks, mina olen lähe Eesti inimene. Näiteks see, et saunast visatakse 3 karmu välja. Okei, okay, mis see tähendab? See tähendab, see on konkreetselt nagu suitsu sauna puhul. Et no tegelikult võib ka visata 2 karmu, oleneb nagu saunast, aga noh, üleüldiselt noh, esimesed, kui sa oled nagu suitsusauna ära kütnud, siis esimesed visked selleks, eks ole, et seda tossu ja seda noh, tahma, mis sealt niimoodi tuleb, et seda välja saada. Et siis tuleb 3 kopsikud läid visata kõigepealt kividele enne, kui inimesed saunad lähevad. See on nagu 3 karmu. Noh, või ka 2. Olen saunast, ma ei tea, mina olen kuidagi nagu kuulnud, et 3 karmu, aga noh, mõned siin väidavad, et 2, aga noh, ütleme näiteks, noh, see tuli mulle täielikku üllatuse, et ma pean seda sõna tegeltesse ponema. No jah, ja rääkimata siis need, lihtsalt mingisugused hästi spetsiifilised Lõuna-Eesti mingid laulud nagu taevasse kasvanud tamme lugu, tähendab see versioon, kus neiu ronib sinna mööda tamme sinna üles, tahab endale kuud kosilaseks ja pärast niiste meeleliste ja siis ei saa pärast alla. Pärast, et ema mure on tamme maha murtnud, eks ole. Või siis näiteks kuldne noorik, mida ilmselt suurem osa setosid lihtsalt ka vist maa eeldan teab une pealt ja siis võibolla veel mõni nagu Lõuna-Eesti inimesed. See on see une ära mõistatamine. Et, mõistatam uni ära, et sarapool sannadegel ja pihlapool kuski mujal ja siis tamme ja puu ei tarred hakkab ja siis mõistatakse. Et kõik erinevad puud siis viitavad sellele, et ilmselt tulevad pulmad üles. No mingit, noh, sellist asjad. Millal on seda raamatud füüsiliselt nüüd siis katkuda saame? Järgmine nädal või ülejärgmine nädal või? Ilmselt, teoreetiliselt võiks ta olla järgmise nädala lõpul juba füüsilisel kujul olemas, aga võib-olla ka ülejärgmise nädala alguses, et siin nüüd on pall trükk.